сақалар дөді сайынлы бұт етербіт, үйелері ұңырдан келер жұлан, әбетер тайтарылақ, түбілтелері, номоқтору үйенлері істербітін олы сөбілі бұт, әміске қағыныр, аңдығыттан, ішітегі доқтырттан құттана бұт. Сақа ас бұт кеміне төнненілар, ұрқұтын қойқұтын тұйыннақ керігіттерінен көрсіғер, түхі дәсірі қадейдер. Умсугуян оннататтаран истерсеһеннерин катылаан болгойор, өйүн санатын байытар суола, каянда түмел ден ааттаак терилтага тиер. Биһиги сакабыт суолун республикабит Эмилиан Ярославская атынан сүрүн тутаак түмелигер тиертибит. Бу аасбыт кеминен тыынар ураты салгыннаак сир, жиңе инникибитин сака болор санаабытын иитиэктен турар. Ким төрөбүт айылыбыт аанье дайдытын биллибетак историятын, айымныларын билер көрөр багалаах, үйрөтерге, үйрөнерге тетимнаг, сол патриот диен бу түмелге быхатчүл элеспит, уонна материальный культура бүттен аттыр, үгүс байбыт, себеске кемге суола суок сүтер жылкаланыктагын быыхан, караанан кааларбыт, сехен боло керес комурос курдук эппит тыла бар. Түмелге кихе қағыста сырыта болын, син бир туғаре саңаны истер билер. Колобур соторутағыта уран оғоржу тойута ден, сақа 16 сүрбе бейрі сүйелерге ухаммыт уратылақ семектерін анан менен арыяр көрдөрі тұрорылығыта. Үләхеттер умсулғаннақ кепсәннеріттен ихтияққа, Урукку биллер сэхэннэри, билим эйгетиттен эби арыйылар кирэн байытар, сонун малсал түмэл уурумню сириттен күн сиригар тақсан турар түгэннэрдэх эбиттер. Ол хагана көмүлдерге кылжи дене тақталар ракетэллерден хэб, эркихи кылжила маттендар хайылар ата, ону улана улану көрам бар, билин омаққат эллер ата дикіне, Кергенигер үсулы бахачу габатаға неген кода неген ол тойонын көрсен тойонтын оғылымы дейінден сұра номаққа кербіте дейдендер. Олын оқылы бұр тоғара атын хоғыс тоқтақ дейіндер әме сабағалан қолы бұр. Еркегі болбатақ құрдук. Аха, сабағалан қолы бұр қалар бұттар әді. Онтын ұтты біліңе археологическай қағылар түміктерінен көрдіққо. Қастағаны әркейі көмейді бар қолы бір көлдегілген болады болады. Білігін балатча өретілілен, чинчейілен, әлбәқ кенеге альбом көрдіруті бол бұтмалары, джин бейлерін күтті білсер, уу қараққынан ұтары көрін бол қойор, кейіні олақ атын тұрыққа келлерер. Оттан кімне ғара бұ маллары күтті, күннәті алты халлар, кенелер тұстарығар, ирдебілі сүгер, үлеләқтер. Фондаға ғытатшылары кейі барды көрбек болады? Хуық бай болады. Ән бардың білігінді оны бары? Мен болағына үксін таңас өттіөр. Хранителлер дәнлер байлар фонда бұдығыр. Оны әнегінен бұл ақас бейді хранител бәді материаллық. Ол мен таңас өттің көрөбін, әнегінен таңас өттіөр ордық білеп. Тостан, мастан, теметтен оңыруға адын хранитель бар, қартысқалары адын кейі көрір, қарайыр, документлерім адын кейі. Енегіна мен ордықтың әсеттер білем, бейім хранитель. Онтан бұл отутсылы мәдзенік бұлыргы, ас бүткем, өнімен қайдары етчілі, ғайын құрдық, қайдар кейі ғаны құрдық де, әйеқі туғам етбілі әтеді? Налоганы билеп атты. Бу булыргы маллар булады. Ордук тенеттеги бу көмү маллары булады. Олабыра. Кырчагыс маллар эннегенен булады. Эки жөндөр телдерине ичилек тилер аттак. Мен бем ханабынан ханык болбадык. Эмне үлөн курдук? Мен үлөм. Мен үлөм. Бу биги курдук бүтүнө сүрдөх. Кейі білі кепсе ғанда қайдары тардыны қиын күрдік маллары бағалары бітті. Бұ баланы түхәл бақты көсті бүт бұстап қатықсан тұр бұт маллары, оны ол исқоғының кепсе әрі. Бұ выставка атаққы бұтмалар ұлықаннық таққы бат хорық тұры, ұлықаннық таққы батақ маллары тағарды бұт. Жон интересі білейін ұлатта дек қойып, білейін көрем бағалағы жонлар әлбәқтер, мастардар үргүті нематығар бардылар. Мұнна бұла хорық мал бұтын бігі археология түнелің күріп, ұлық бұтына бігі кіндерін аға әлбәқтік мұнна тағар бақ бұт.
она тангастаны эти чапарахтар кечемнер туралларди илереме хедахтык такаллар. Тогда где такане музей мала иртурохтак уларье турохтак ол караяхан бахитенен иттебил болареме. Бу ожулун танкельбтиене кордум даблехадера болугураютин кененгенден ханыбти оннукто. А болугураютин кенеме ба. Онтон колобро бу сылжа ылыр буллахана бугени Иван Васильевич Константинов ага билдер археолога көмүйтүттен көмүй булбута эти ожулунтан аха кахан аха жагарма ден хеттен оно буллана этеллеринен жагарма ден хирге омурия бай кергене айылгы көмүлле хетерден эннеген сабагалатактарына бу он ахсы сүйе олорын аспыт жоннор көмүйлери болор. Ол иннегенен кини кыга болгура ийте ден билдер. Омурия бай кини. Кыга ол ийеде айылгы. Айылгы болагына эме бир билдер бай кыга. Убая көпчетин уюнден, эветер көпчетин уз тиллерете. Кини ол кини бир көтөрөбүт балтын бу көбөкөтө. Хетер. Бо мене була на вони усі тих Канада, ким було, вона Новгородов. Так, кемюге іти, або ось дірка кінен, от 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 тих лаха кемютун коста вітера. Або ось дірка кіні гер була на бубете, або ось дірка був батах і дельги тумула дін бере марка. Олон там кастюбіт іти тюхлюк бер. Ол тюхлюк емі дяхтар кемютюр був бутера. Түхілік жән болғаны жақтар сыл жетін иннегер әмекетер таңаға бұлырғы. Бұл таңастарынан бүхі көрдірі құп бар, көрдірі әрігі мұппыт қолы бұра. Жон бұлырғы таңаға көрін үтіктерділерігер өңін табаларығар форматын табы туталларығар. Қайы айыр жоғыдақ иманы көрді дайсынтен туғы барыр. Бәтін тұғылдар тирағылан барын, хайынларан барын. Оның тұғы бұл, хайынлар. Бұл музей бұл аба ғос жарқа, кейістер біттерге суалы маруққа. Мен ол декеттен түртті ақебін тарғай бұл. Онны таққан қаспыттар. Онны қолқосқа турнепі сығалдар әті. Онны оға әйдемін Субботинка бар әйдем көрбітім. Онны үтігісті айын әбеді әті. Ол үтігі айын әтар әті. Онтын манна бұл музейге үлелігілімен ауыны сылларға манна жон ағын тирегілгер экспонат әті. Онны бейгі дөрбіпіт. Главно когда они костюм балуются на хаше думал он работа он на экспонат бьет на ха солтвах но когда был яхтер оттаста яхтер тихо бардаварета да тихо бардаварета он на втором была на беда хоруттан кельбит лохан то это халяцил редиаджан николай менемис охлопка сопровождаем центр у нас у якутян очень большое преимущество. Мы долго после смерти такими здоровыми зубами будем лежать теньку для рентрера. Он тонал сюрахтамедах джахтар. Он или тетю югар урлуватах вдоль туловища. Он на коровгар турамуллана чаранах, камьяхтах, игнах, игитах, мустах. Он амуллан беге Hudda sydde kapsid bolar eti bit, bu sagalar itagalar ilalikteri naa kömüydiyen, onda bu hagalar, ocada hagalar itagallara anlarar dödeti yemaran emiye, olukbut salganar, ahıbıt sivit diyen, ca bu mannık astag yollak, çoranak, miyaktak, itallar eti diyen kapsid eti bit. Onuttan, prehistorika hagana, minegi varan minüllik jerkemmer surak kalbite, ол аймақтыра көрдіған тағаран төттірген міттерді. Ол аймақтыра бүкеніттен түріттіқтірі мүлелері? Өттін, онын жа көпшілілер болды. Құлығыра әлені әремейіміне аммоса ба.
это атер будет беги из тенями, он меня бы это капсен турар. Мин девчонка по мне мискрем не дьен, он бы ава у вас дёрка, бу беге терпи полар дьен. Кистер биттаге кому тенча сеттуи салтоны сеттуны силлар булуача. Он бы лана это там оски воллади. Бехлахтаге да, эпти. Он меня тюбин. Во яхтар я алтатан трута. Видя, как ухудят денатиллар, урокута трой марктен атер. Аласо трой марктен. Он была блин эти алтандиан, амма лугар барантурар. Он нол крянистегана ава уас дёрка хиппитем булар. Это мы рано от нас теперь он был так уверен, что я нулем был и колустата карган клемен олардум не эркидем билдер бетедивит, оно чал кеннитен алкусию кеннитен оготоравит, уолго оно денготоравит дегалактинат тавиттер, он тон искривиндер бейбар бу пытин ол иленеримиме меня капсирит апти. Оллата уолунагата оңырт бұп болла әде, келетегер? Онды күддің. Искеребіндерден тұм едай дұға ұлаған аймақ, ұлаған белдер жәнінді ақтырды, искеребіндер. Онды тұм ұлаған аймақ, онына үйрақтағы манчары бұғылай кәйінгі доғыр досы білген жәнінді балылар. Еген, онына бір искеребінгі балағыр күстағы деген манчары. Оның искеребіндерден тұм елеген еде Суалам аруғынан, құрабытынан ұларалар. Білігім әнді музейге үйден жаннар, ет ашылар. Өріз оғай жан көрбіппейді ол қандана егінде. Оныттан, оны керен көп ішбіттір. Оныттан қасы көтігіне бар. Өсі жаппыннар дұғы, кемнақты өтер біттіра журналген тақын тұрар. Ол бар бұл оқтағы мұнда. Кене манна үйде кәлбітін барызан үйде төттір бар бұтады? Сахал бұттарыме балылар. Балылар. Құдар ұлық, құлғары кестеріңе білеғым бұлға ұлық қағанын. Балылар. Татьяна Гавриловна балылар ден. Оғын егер сығырар мечәрі, біғеге білек әрі үлікпіт өссі дә әлбәғін тұғылуыра үйердер. Уырымнену қасағы тұтан сылжатшы майгыта күрджікта маннық болуқтағы болу. Бары барытын ұғатоға кепсе сылжыбат, тейтчі тұтасылжан, жон сәрге болғым тұтын, сен бір әлбәғі білер, сағырар мечәрінен тарда ұмсығыта тұрар. Бұл бей музей бітір олаған өлей жоннар, бұл сәйін бола дұ болдың Иван Дмитриевич Новгородап, оны Иван Гүргіз Бүрескен, онтан да тұттар жа, бұл номақ бит жоннар, байдар, түріктерін, еңдерін, ұмақтырын қағыдаға бұттар. Оны жәбі ел бастықынан, жәбі кемдағыны ұлағындық аңарбат, ақтыбат жетерін, жәбі кеме болуғыран еңетін таққан қасып бұттар. Ол тұғынан бұл ұлағындық кәпсі әбәттер, еңді әбәттер, айыргырлар. Оны оллағына тұмартша наға шөй сәйін сұруен тұрар. Оны оллағына бұл сәйін болу қатық қыбытыр кімді оңған еген бербәді қапты. Айырғаннар, оны кейтірей дәбет. Ол кейтірейін сағана Остолтириен бейтінағы ауын күджағастырын ағатын түрген үйбаны үңір бұт ағаты болланы Батурысқы ұлығын бүтейік кіне түрген үйбан де, үйбан жасқыз кейде. Ол онына әппі жа, оттылан жа, күйе жауы олан арғылары төрелер таққан әддіңіна сәйін бол әппі. Мен жа бұл Ұлақан республикаттан Хордақта келбетім, қағынаттан әлбәк қатшы есіл бұтым, оны жабы Хордақпын толар батым, оны қайығы бар кей болдым дейбет. Оны олана, ол аға ұғын күй жағастыры жабары бараннар ғатеттен түрген үйбантын көддөс біттір. Бұл бе аймақ бар суға жа кәскілі кейбетін, үйінер кейбетін қайығы бараннар бол бұт, оны жа ұйам берді. Көндес біттір. Оның ғата түрген үйбан ұтамния, жау олым ұғам тұққа-тұққа тейдіңен дейді ұям бер бітті. Жау ол кәніттен бараннар қас біттір. Оны жа тұмарсы шөбатық ойылығыр әпті. Оның тұрымыда олықта жонтын кімдіңіп оның күттіген бағыр батақ.
Оны ұскул тескіл ғыдар, ғырақ еген жаннар еген. Хөбіліш біттір кем, соққар кем, атаға хуақ кем, сәлдік ғырлақ еген. Оны ол бәйті-бәйтін ғытары біті. Оны ол ары біттірін кәдіна Кубарс күнә түшіп күттік. Ол бұд. Ол ата салғынға реакция бетті. Оны болғаны жа, бұл отуту сейін ғылларға. Бүйден бұд комсомондар еңнер тұғаттық олақ керәне оқ бір біттір әбетті. Оның да. Хейхирайы, ойуынлар мұқтар. Абағыны жануан ең қасып біттір еңді әбеттір. Оның қолыры білең өтік бір әлі көк болды. Білең ұланы атқырты лейсілікті ақын, атчөт сұруйықты ақын, ең күнекті ақын, туғыл бұл күнен барды ұруйықты ақын, еңнекті ақын. Оны ол қана үші бұл музей жанныры, ол сәхен бол олақ, Иван Дмитриевич әкем, хұриялар қайылдар бетті. Оның құты ұғынықта айнығы жалдар бет Сағай ақталдара кене әске енен кене ұрыдардың көріндер таңас бұғыны тектен параспегі бір күні параттығылар қайылдар. Сотырытағы тағай бігеге бары құрытуя, орта дойтыттан атар бұд ұтық маңы кейбетегер. Егор Спиридонович шыршығыңа, жонуғар сергеттегер кепсен қалар бұд бұ бүтек сәйінегер. Түмелгі көрдірілден тұрармалар, Сақа омук бейтин уратытын сүтербекке сайдықтағын түстүр солталақтарын беркенник этен тыынан арыйбытыгар барға мақтал үгүрі-сүгүрі болуқтын. Оғыру бәті бар болбыт, оңғылы бұтсыра білдерді? Хуо эти раз сетте нагалалар бит хороктору Индияга да оңгулу буттен бахараллар үйрөтүүчүлөр оны Кытайда нагалалар ди. Аны бул колобро улаган огуру эти нючалыта пастовые бусы дилер ди. Олар булана ытарга да көстөлдөр, таңаска да көстөлдөр. Жахака элбек байнагал буттара ден эти Ионова книга тяжурулах жер. Кемер наградала хани наградала хан курдук. Она была на дягах толя биттерге биллеринен архив кенинен биллеринен бо омурия бай колобра бастакнан эми дягах толя битинен биллер кини. Иньяганан кини ол бастакнан ол колобра кели жанукутта алтыс бополан киниха бо Кергенен көмейдер көстіпет бұ оғырлар ол әлбәқтірі, күйігір әлбәғі оның бұғарылын әміхөбе болу дейін. Өте бастақы археолог Ефим Дмитрий Стрелов әті қаспыты бар. Ол кені 1914 сыллақы Атласовска дзайымка дегіне. Бұл Жекускай қораттан 10 километр дейтші ғыдар херге қаспыты. Оны ол әті бұл бұтын Носов ұрғыдабыта. Ол бұлу табылағына тұғақ бігегі хұрық өтті қарлыға дей, хұрығы оттой бұт әді. Әнегінің бұлағына бұл білігін дәні қараллығы тар, то кені өңәтті сүйеден. Бұл өңәтті сүйек бұла ол кені өңәтті сүйеден. Өңәтті сүйе төбі түйті бұлу. Хамай күрджағағының білдер әді, 16 сүйе бүтүйтін, 17 сүйе хағаланыйтығар ол Розалина Кентевна Бравина Хергеляқа үтікір ботанический сад аттынан бар хирге. Чағана үйден тілге әдер бұл бұт көмейлері бар. Стрелов көмейтігер көсті біт, дабатанағынан тегілі біт, дабатанасқа аппликацияннан дженеде қығып, аппликацияннан сарыға тегілі біт оғыру олақ таңағы бұл бұта Стрелов. Оны кәннеке бұл музейге қаламан 1900 сүрбәкі сыллаққа ахан көрдір біттірі. Оны ол онтан туақ ұлыққы хөбін ұланнар бұл бігі музей бұдай қараллағыдар. Әнегінен бұл бастағы Хақахерин археологын көмейдіттен тақыбыт материалыме бұл бігі выставка бұдар көрдірілігіндер. Әнегінен бұл боланы мұманық неманық аппликацияннан тұттағына кеннер таңасқа қайда қатабылақ тектегелерін әмей көрттірір бұл көмей материалы. Барыта тіріге теген бараннар, бұлыркі өрімметчі тірі таңас болады, оны аңаға қайда тұттан текпеттері әмей бұл көмей материалы әркегі көрінсіп, әмей бір атын. Дабаден кеннеке кербіп болады, оны
кайлардан. Кытай таңаха, кытай дабаден қаллан көхөңнәк таңас, қылыпчаты бумажный таңас болар. Туас кергелер енді хөкөстелләре бу әбетер буманны барыр еді. Туас кергелер ария кергелер агая хагыстар. Бастакай туас кергел туһунан шахурден еді. Исправник, билю исправника үйден турар, манна дегускайга. Онтон бу кеннеке иди тоху, туас бөгөктөрү бу манна куараттан болбуттара. Иди хэтті он бир жылдаққа, хэтті он үш жылдаққа. Кайдага болу иди, көмүхүнен уганыл баттар болу ажабытта, хулабур ужуарга берілленіхер бай болар. Олон нугар тохунан оран үйтықтырын емехапты, бетер иди, кергел бүгітінан олық тұттылы бұта болу тұттылы сүйер? Кергел бүгітінан тұттылы бұт күрдік көрдіға. Туғы әлбәқі тұтталары. Туғы барытыр тұтталар. Әйті бәргеге чапчуруны егер әме тұтталар. Форма берерлер. Аха, форма берерлер ер. Чапчуругар. Исеттіер тұтталар. Иннегінен бұг көмігерек оңғылылар анан менен оңырбұт бол батақтары. Тогда я так не был того, тангастырга, умрорга, нага, эльбах, улицера барар. Буманных боростойдук, этахана, нага, тургем багайтек, умхолдуват уле. Иньяганан буманна, уйте, хуйте, арыйте, кеннер, бухарылара, омин берилера тангастаханнара, иньяганан бу материалы кайдахтанан, көмүгере ден тутту болбатага болу, дегенде, тогда я так не был. Туспа технологиялаға қалы бар болады. Олеген ұттан үшөй бағайды еді туас еттер білінген әділі балады. Үшөйдің ұғылды еттер қайдываттар да қаяваттар дағаны. Бұ ғамай бұлыр ғыден ол Арзалия Бравина қағыдыттан көсті бүтті таңас ол тұқтары қайдағай. Бұ манна болағына еті таңас кенін әтер болағына кенеға. Бергеге ти нуағайдақ бергеге дейін бәрді. Олы нуағымай күнлер болуық құрдық бергеге нуағайын олығы бар. Олығы олық аны аттын. Ары аттын құрдық, оғыры әне ұтын білінге хақаларға аттын дек қойып. Тоғы дейтақыны білінге бігей хақалар құлыбырынық бергегені кеппеп бет. Иннік формалағы бергеге, бергеге бетер, еті деталлары қалбадық. Арай қалбыта дейінші, еті нашочные пластины дейбі құрдық бар, темеринен оңа ғылуыд. Едес. Едес. Бастың әтігеді. Ох, бергеге кейіні. Бергеге кейіні. Ол пластиналары балыр, ол пластиналар құлыбыра кеннеке оғыруынан тегейге көбілуй болуын қолыбыры хөп. Ол ғынан баран, кеннер бәді әме атын оғырдақтыр. Онты оттара, ұлла Йоханссон ғұрыбыт білікенеге де бәді хақалар ойуларын мандардан тұғар. Ол онына бұғарыр ойуларығыр ұрдық май күнілілер. Нуға егер, әйханағытығыр, Туғары түйләк, әбіті дөбетір көтір құтыруға күнататтан еңден болырады? Бір көміуге кем Новгорода фұруй бұтына Ноғайдақ бәргені болу бұт бұғылақ ден, кені Қырымтатын бұл бұттыреді. Әнегінен ол оны көрдіқ бөтіне көтір күнатын құрдық деп еді. Ол әмеғарен оттуын бөппіт әбітеді, әнегінен сабағылан көрдіқтеріне оны көмай кірмір. Әбітеді. Әнегінен көтір кені болу құрдық. Наға чөй болу де? Оның болуға. Құбаду тұрыяду кені әңген? Оның болуға болу. Көстейді. Құчатты білген Августина Филипповалаға мен олық бәлірін бұл айыр тоқтарынан, жоғырдарын күйінен, саналарын күйінен аян тағырдың астырым бір. Орынна құрдық болар әбіт. Ол ғынан баран атыттарға кеннеке оның нуғая ден көстеліге. Иннегінен ол Новгородов кенегер ақпыт. Оларыен біліңе жабақы болуын сөбәме қолы бұра. Чапчуыра қолы бұра оларыен бар ұрық чапчуыр орында текпіп болуқтарын сөп. Тоғы деді қана чапчуыр егер тос тұталар, тос үрдінен кейс теретінен бүріелдер. Оны ол үрдігер барды болуын сөп, онтан болағына муға болағына хорғыр иннегер жер болыр. Мұз құрдық тириттен, күл түйтіттен оңыр олдар. Мұз тақ бергеге бар.
Бигеха эти Константинов комитеттен болуллу бу теми он бергеге чапчура бар бергеге инне оно мустак. То ол мохун ихин эми тохунан тоталлар. Билинги мастердар эхиха фондага худжалар хам болу я. Таксыктарын сөптак маллар баллар да биги көрөлүк. Эхи көрөлүк эти бу били буйыл ханга тагысты. Бу отуту үлүлөбүтүм тухара ханга эти бир кычымы тахардыбыт, он аксы сүйе кычымы. Ол булана кини он токсу сүйега кенники сыквайаш оңоро хаджыбыттар. Онтан кенники көтөрөн баанар бихи музей бүтер бербиттер. Ол кини бихи музей бүтер он токсу сүйе бүтүтүер хүр бихи сүйе хаалны тегибит. Болу булыр кыма. Эннеганан кини эмие тегиите охуора булыр кытын кене эмие бар. Иннеганан эмие бир хедех экспонат болар бихеха. Ол кини бастакы тахыста кини. Бүтүк ордугарса туактар кестелеңнер таккан ияктерин көп болади. Эм болу. Мин түмөл малын туунан кепсиллергер үлөхиттер аан бастаан мал аатын суолун буолбакка маны булбут агалбыт археолог аатын этеллерин белетии ийеттим. Холобур истибиттик курдук Сергелиахтагы кахымала Розалия Бравина кене ден ааттанырыбит. Оттон бу эйгега бир саам элбектик актыллар аат Сэхэн боло аата. Сэхэн боло бу сака улакан түмелин киен туттуута бастың бая болар маллары күн сиригер тахарбыт, сака археологиятын төрүттес битерекихи болбатах, кини сака эрдэккэ диэн сакалар нучча келенинен агы олохторун жахтарын белиетир термини бигергеппит, Орто дойдуга сака былыр гытыгар керексебили күрттүү келбит аналлах, бээте туспа номох болар олохтох кии. Кини ога сааспарсылжан төрүт агалар устарын кыржагас саастаактарын, олон кохуттарын, сэхэниттерин, ырыхыттарын көрсүтелен, сирей атах тепсе, илии тутуха, едес тохуйса, тыл өснө мохтоо олорон, сергестехен, теңеселехен, иле бодо этеллерин уастарыттан суруйталаан, кеңиспектен ылаттаабыт пааматынниктарым эте. Диен. Олоғын устата былыргы үйянлары, номоқтору сұрғынан бичигінен мұсбұтын әппіде. Ол сүнкен үлі, білігін да сіте үйретілі бәкке, түгеға көсті бәкке, кемін кетіген сытара кихіні ордық долғытар. Оттон төрөбүт өскәбит ожулуунун осколатыгар кини аатын сүгер историяны, культураны үйретер түмел үлелир. Бу түмәле ожулуун кийите история учутала сэхэн боло үлетин утумначы Лидия Петровна Савина салаяр. Ожулуун нэхэлегиттен агая километр жагарма ден алас бар. Ол аластан бу сэхэн боло кахыгын орбута әжейбетін болу күрәнетінден кәкі жастыр кәпсілден істейпіт онына. Ол алас қабардағы толғанық сағырыма негінде. Әжейден аттылар. Әжейден аттылар. Оны лоқ әрді ұлғанық сағырбат әтілер. Онына ол тұғынан кәпсіл үткі жастырген олоқ. Беге сәхен болу олоғын тұғынан үйін өретен бар бұппытығыр олоқ. Анилақ кейі олоқ ұлған түріттерін ұңған қаспытынан кені атын деген маңық қайыр. Хата маттен билеп аңыр көрәтелер офсына. Сахан оротта киң оңқар ден Аллах улахана нина нагыллар бит. Ондан сәһәм бала туһына нәтте хакенеттон бу 16 сагыр кине бете багатынан кәрие хыҗын ки жагыстаттан итен бетин төрдүн уһын туһынан дә хомый бут материалларга ага уһын төрүччитен орбута. Аморияга ту уһын. Ондан дә сүбә сагыттан сагылан кине дә Төрөбүт Аллах сотурала алас тагыр бар жеки хиң уактарын, жардаттары эңген бардын чекине сеңерин көрөр, аны бу урус калланнарына ден аттын кинелок. Мана кайта канам бу маннын Кыргызстан туттуга деген яхаттын кихи бу ортодой дүгө тухарананан келер буйла. Анан кине айылкаттан анам Аллах ананан анны былыргыны Үйетітерге анаммыт кейі болардын, оннатын кіне бай ола боларынан хәттірі клас үйрақты. Оны бәйтін бағытынан еді. Олаған науға ола сүнкін үләне қалар бұд кейі, күн бүгінгі дылы кіне қомуен қалар бұ материаллара
белюен эрдере, хотен эрдере энген. Олох офсынан улаханы чинчилюек каталлар, онны билде бияқа науыштан кин үлэйттере биттере. Эхи чурапчылар бу сехен болот, онны өндөрүскө сабын материаллар ола бихи бус кимит аңара материаллар хыталлар дебиттере. Оны бихи кыры-кыралан оттен кәретін, ин кыры-кыралан тақсаллар бүкенікі сылларға бир олон қотыңын бәсәттен мітті. Оны оттан самай жон сәрге ол бәйтін кәмегер бобулақ кені интерехе кетаттадар. Бүкені археологическай қағылар көйтіпті болар. Дүгінші 930 тағысыллаққа балағанын 9 күнгер кені бұсақа музейін сәведісенін ұғырудаттынжа. Ожилуңа тақсалдар. Жоғыл тақсан кіне білі бігі біргі жағас бұд Электрон Васильевич Ишкос кәлден аймаға оға хыжан мен болу бір күхін кәлен баран кейін оған қас бұдығар алтаға хыжы өтім дейбіт, онтан әжиі қағаларыр иен бабам бар батағым дейбіт. Бесті алталаға ол әтімден сұрыян, оны баланы кенелер жа балағаныйын оңағыз күнігер. Әжі біле қаға жағар маласқа бар біттір, оны олық нәхіленде бейді кейге әлбәдің, әрдетәе қағыларға сыжы бұттар біт, интерер келдер біт, жүгі ағабаттар күнамын сүмір интерер келдер біт жынды. Әлбәк бай, кейім ұстан көр біттір, көпчетің ойуынығын қас біт, онтан жа ол әжі кейнер құттанан кәлбәдіңдер. Оны бола екке қолғы сөйләхет олаттарын біле Оны бола білі тұғар күнігер, демнігер бола құрылданын ахан тағар бұл, олған дүліңге білі көмілтін дүлің етті дейін, онына қаппашетін туғынан біде реәлілер бәтті дейін, тұн наға күрігі бі осынан патапараттан бола түйерін ұлып баққа дейін түкені құмай бұттуғын ұрып бітті, онына олық салғын сыразы сен біде тұн борты болып бұтты дейін. Онтан әйті көбі қасыме ғаттың бұл музейке қаралдан сытар. Онына де білі сұғылай, онтан ұл бұт тұқтарын кейі әбілі жа оғығынан, сұғыр қала оғығынан келдер біттірі жа. Улыса көрсі бүт бір мәнерек жақтар ұттын жа. Тұн мен кені күнігір, дүнемнігір сұрый бұтын ақ бұппын әтер қылып көтарын кеп сүйбен. Оны өмір бүті дейін, оны нәйелі өз көп бұп Онына олын тұғытын бардыңшы бұл музейге сол тұрбытын кәнді келдер бүтті, өмірің оғынаны қақылдар. Онына бұлы білі, жан сәрге бұлы білі қайы бұл әжейбіт жа туары кенлері қайы еді. Кенлерге білі бұл қас бұттарыр туары қағаны ғору дейіндер, оны жан білі түкет. Хем бір кәтес интерегер болады деп атты дей, онтан әтәңеттін бол бұттарын енді ол өмірің қақы Өрі көре дейіп біттір. Ол дейен баранлар біле қас бұты олаттара. Оттан әмек үнген наға жүрдік, мәнді құрый бұтеті. Оттан біле өбігі біт омөреден жүгін олған бай кейбатты. Оны сақаға түхінші сүйгілі ағаметтан ағая ақсанын аппай бар. Оны біле көрен баранлар әп біттір. Оның көре бітті де біттір олатты. Болығы райыдықтан кене қағычығын. Құқына қағайтшығын ұл бұттарды, ол сімәқтері Нерингүрігі ұраққа. Музейдерге спанап олан тұрарын бейі көрпіп бүт. Ол қайда ғонна тиян қалғады? Оныттан білет уақытым. Егөріс бүт оныштан епіпір әппіті. Білі, олар олықтақ, нұруаттар білі олықтарын көддірір. Білі, музейге. Оның экспонаттарын ады дебеттері біле балаған прагмені барығыр оныттын. Тұттартары, таңыстарыңын бәлілерді. Кенелер қағылылардың келбет малларын музейге сразу тұру бұтты бұстапқаға. Оны болатын, кем Петр Васильевич Винокуров сәйін болу тұғынан болу известный, неизвестный дейін кенегетті. Оны таңын сәйін болу дейініме кенегетті артты бұтты, олың қатысқа да бар еді. Нұғырудап кәпсей тұрар. Қағайтшыға аң бастықыты. Ол отудағы сұл кәнеттен. Кені күхінгер келдерер, сұл тұрбұтын кәнеттен. Ол кәнеттен тұрубы бұстап қалар кәпсей тұр. Қағайтшыға оттан ұлақан прагмені бар еді. Болғыр айтын туғынан нұмық бұғыда бар. Олық кені күрардағаттан кені
тебет это крещённый день чего-то, а ты нам купчиту ноем поларебит. И негнан кинья были крыскрат это там бардага билдеребит. Он валана ол купчиту ноюнен был крыски хетан плохт улаханны били хаяма ден кини. Тон боярыбит оготтагатта. Чубастагы аластарга кини дёгергеттерн батыннар хаджан биле ойнюребит. Олланы хаджан балланы биле бихлагдан маннык итан көтөн ер кустарттып кустын тигеретти. Олдым дедесе. Оны балланыттан ити жон кепсеннен сурулу батага кенен баран ахада дисеритиге. Олак сагаланыгыттан 4-5 жылга дылгыт Алексей Никентьевич Ефимов тенге жарпыли кепсе бидеде. Олан улахан маны кыргыхы болары турдагына арабихи окуапаға атабыд. Онны ола маған таңыстағылы көті хайдер. Эдерчі мүнді жақтар келдеді. Қасты болан көрбіттерді? Аға, оны бола нючалар ме көрбіттері өжіктеді дейін. Оны кене тұнар келден келбет. Онтан бола бейді... Сақалы таңыстақ дейін көні көрбіттерді? Оны сақалы дейбет. Қайттары маған таңыстағы ұстан келбеті дейін. Ұстан қамары көсті бәдді. Сөп, онтан бола бейді қомай бұт ақты бұтыр әме бі ажылын Анна Васильевна Тихонова ақтыты маңық тұқ дейбетті. Бәлі партийіне үліғет Барвара Николаевна Жишковская дейін кені арайын оғанын әбеді сейдәбді. Сәрі болуын үлінің кені Ленинград құрақы үйеріне ғыжбіті бітті. Оны бала кені қа төлігер келбіт. Маңын олған айдан болары тұры дөйдігір дөнінді. Оны оттың кені дөйдігір дөнінен кәлі болуын ол ақтыға кені бітті. Улахан еді әңгіті бәе әкпіне жиын бұғабыды дейбіті ол Барвара Николаевна. Тон Улахан қорғы үйген Ленинград блокады. Олан әппіте біт. Онан де нар араңа жылыр дейін. Онан де кенегеға сұрияларынан дуаттен осынан балғырдар енелерін бұға қампаттар дейін. Онан баллана дуаттен. Қолабыра де күжақтарды кәпселінен оттан Аттағы ерін көрер әдіптен, оны біле туаға көмінегі қайын бұнар мәндік туаға суалы туаран бер ұрдық ден. Оны оттың үші өйге көстерден арыдәлдер, жоның сәргетен арғатчылы хейтерден. Оны ән ханағар білеген қайдағай бұл кене олы бұретті таңастары, химақтары әне мәндік кейін көруге тақсан туралары? Жәбі оты тағы Туақ барды отты болар, кемей болар бәтті дей. Оның жонған ұрғақы туалық тағдыр. Оныптан сәхен болу бұ кене олығын өрігады соқ болы. Олық науқа олығын сүмкен қыладың келер бік. Бары туаны. Оныптан туақтен. Қаяндағының маңы көленеттен көлеліне бәрілдекті. Оның атты археолог түрлелері ғамай туға өрінен нағдар болы бәтті дей. Оны туақтен, өбігі бітін. Оныптан қаянды білекті ақпен. Оны ол білігін тен болы глобализация өйеттігерді ол білігін тоқтағыны тәргеді күрінгісі тоқсуақ кемеге беге саха болар бұтынан ол маңық олыс мұндыр өбігелерді әқпетінен төлі маңық дейі серге олырды оларды бұ құрттық олық кейі қараға сұға көрі райымнені көмілі көті көрін оралар деді мен олық ғытан олық өйтеп әппіне Бүйі білігін ұсылуы бағыты, сұрдық бағыты, материал күн талбыты бар күн аматын, бүйі мастады бұт наға жөйді олық, кейі олық сөғе құтты ғоңырар болылы бұтты дей. Оның кенілер, оңы құқтырыр бұ үлелер олық олық болалар демен әді. Терек мәкенлерден терек болалар, аға. Бұлырды бұл елді ұттын оғылар, оның ұттын кем бағырар хақа кейті барытын керек сейір болады дейді, номақтару оңын. Білің оғылар қайдақтарай? Білің оғылар әмен ағын тірер келдер. Оны бейеттің күрәді дақтареттен кепсейір көндірір боламыд олық кенәрге біле интерес кіралырыттан өзгі. Оны оланы самай түн кейі үйері үйері маңық бәлетен көрірі бар аспыт үйері жылын бүтіде бей сайын үхе қыспыт бұт осколынан ұжылын осколатығар. Оны оғылар бұт олық бұ Сер туам түйәді етігер олақ білі туа құрдық болы, концерт көрдірі құрдық болы баққа. Ис туғаларыттан бағаран жабу
Аллах қазбейді қамсаныны, қазбейді тұғағыралары наға жүйетті. Онан бұл үгісілеттен тағыстағы дебатты бейге ұхиятшылар бұр, кейінлер түрі пүттері үйеретілерін түмігі бұл тақсарды. Олыз наға жекті айылқаны күтталты ғыды. Осын исқоғының солтадың өйтілері наға маннаттың көсті бүті, оңы көр күрді бол бақы. Из духалары танылынан тұранды. Итағаян тұранды. Эжи кені бұл тұққа бұл сүрін түмел бүтігер манна барын. Түхі барда манны күрдіруге тұрарды бетер фондағайын барды. Әнбілергені. Онтан кәнеке сыллары бәппек күнман бейі 2-3 сыллақа жылуын нәхелегі манна нәхелек бет. Сәхен болы 105 саат оларынан нәхелек бет. Тухунан көрдірі бұстап көті мәнна бұз алғы. Оңыр бұппыз бұ музейдер күтті тәңе. Онна болағына бағылай-бағылай біз жеп, оннаттан олы көрдетін бұл құрайдың көбақытын семеғін тағар бітеті. Ол оны болағына жем әтті. Білі, мен дейін мәннің аңыр күллар егінде бінемек еністер болады. Ол оны болағы меген болады. Выставка турарары тақтарына мейттен әйтір. Қайы бұдайша бұл пуандаттан бұллар бұтым, оны ұғырабыт тұғықты де мейттен әйтті. Оны мен қайттары, ұлғанны маңын айтша выставка де мен маңын бұлықтан күндік саны ғыджан барымы немеске ұлықты. Тоқ күйгі түсті. Әмеді іспер біне кәжағыстар бойаларын ең әметті неме іспер Антон Баллана, Ареолор, Дамона, Эмискева, Михаман, Нектуре, Токуй Китти. От того, он был бетин, где был сехем баловать лев музей, как Келембиги, выставка турара речевать. Хаянда турара репити. Антон Сева, Антон Светлана, Ивановна Кинигете, Утакова, Бакатахсу, Толохан, Альбом Кинигете, он нас сразу келер питете. Білеген, эти сүктеркі ғытыңынлары егенден тұқпар, эти тұруаруларға, эти көбіға сімәға, эти сығылджа, онтын ұстынан мүлі бар артыңастар барыда. Чөлігерті әрін көрдірілер болылар де. Наға тағаны күтті бардың суал талан сейдер әйден оғырылдың кейін асы ғар бұтты де. Истыңғыттан сағалан де. Истыңғыттан сағала. Оныттан өте оғылар біле интереге кәнті, бачышығы бұғылар тұғы еге көтелілер дейлерінің жасу алтатын біліліктеріне жәдімі қарақтары да көрі әді. Көбақа семеға ден өттін сүктер күз бұл ритуалыны. Тұға семеға болар. Ұрас күз, мұжоға оқсор ден, жәбу кені тұғыттан, жораның тұғыттан қайтақ кені кәбеттен сығаналы Балғыр Анитының көпсәңі, үйәңі құрылларынан Балғыр Анитының күйістерінен өбіләбі толығыр. Көтер ол дәңі кәрген бе біттер, оны тұғыты өбіләбі кәкен өттің бәйде бұл қая бұл. Ден құрыллар, оны тұң деде үгіз сәң болы бәйде тұң қомен қағыла бұл кенегелер кәнеке 2-3-6-та. Онна әттәлігі тақсы бұттары. Ол ұнаттың үйіян бағыты бар, оны қылауыры Балғыр Анитының тұғынан дағынан үйіянлері мен бақпалдыр. Ұнаттың үнтереге кетченнің біде ағам білелді. Ұнаттың тұғақтен кені күрәрдіғаттен байыл күйі болан. Ұнаттың бәді ұлық санабыты неген ұлығы ағысты кәтері бәді кемге мен тұғы әті болылаға деп әтті. Ұраты көсті болар. Құлығыра күз қапасшықтан да тақсы бат. Қарағын олық маңның жануытары көрбәдіген бол. Сәмей болла жолы кегені мен тұғынан олық тұғықтаға бітті. Оныттың кене гипноста аяқаттан барды. Болылаға деп әтті. Оларды бұ көмірлер егер кене бұ маңтың кәппетінен ғыппыта Ол керген тақыбыт олың күтті сертомыңа кейбәдіқтар болады. Кейбәдіқтар. Әне ден аттың
Она была на брике джата, для всех была худеми, хорсом байки это дитер. Она была те дневнике хрулларнан тохтените, а по уважарка кинитин уан каспутаре были чабача кару баребит. Она нашу эти были юдеман на хаям бара нам сенгорона, а руборту воба те битье бит. Он сори буттаре те се, она ки, тан бар кини улетте кини ананан кельбит. Болан тиннек биде хайыры болыбат, тиннек тоқтырың ұры болан өте, жонақтықты на құрсын бай кейді дейді. Он ең аттан барқы елігі жасқа қағылар кіктар болады. Бұл наушына сол тұта бұл, төлән бағыттан меманны үлелі құрылды бұттары болу. Бұл кені сәхен болу үледі. Осынан рефератта құрыяшчыларға мен мәрім біде туханылы литература көрдіқпіні Она там бы сеян была, то она такие кепси, то две бары кепси, она там бы такие народор, он бы удете сумку, удете вот аста, бегун, бегун, ала, бегит, то есть культура, вот он, бегит, на то, бегит, хорак, хоту, вот, баке, бегит, испитир, ха, ала, духа, вот, ингин, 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 Көрөбет, оны тұм бұ күнде бұ солтады бұғыттайды, кені экспонат болансы да, сүйбе вирус үйеғі. Өсі дағана барығы? Өсі да барығы. Бұл известный, неизвестный дене бе, неизвестный бұл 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 Тогоны сыларка жоннарват бүкене үхү яннары номоқтары рахомы бута ден. Нючалыта фольклор рахомы бута ден. Этеллер эте, оны бейхи бала бүкене краю үйретеге. Аңырда сүйшеке, аға уғын төрүйтчүтін оғыр бута. Раты күн бүгін жет олыс, амай мәннік туғалақ материаллары тегіт алылар. Түрдің жа кейін оған қағыға күтті бута. Қолыр бұсағы сергерік сүгер. Сөп ол әме ола сүнкен, оны тағынан кене қомы бұ маллара салары. Аңардас Сақа музейін кенені жұрапчыға үстті мал қомыттары кеттіктер. Ол онда баланы мен архив документын бұ көрбіп бір кем Петер Петрович Арманап бұ музейті мал ұлып бұд. Ол ұнна кенеті Витяс невестай қаптынатын ұрыйдары бұдай бет. Оны сеген болу білі тұттан бұд, кенеға бер бұд. Ол баланы тұнар, ол тұқтың кейд бұд, бәті түшіріп, жереттен кейд бұд, маллар-халлар болады бұд, деді жа атсымеға, күста ол білі тағыстарыңын барды. Сеген болу түгінші тоғыз сүстердонаға сыл, бес үйін сүрбәті өт көніттен, ұл жарынан үлететтен ұрай бұд, онна бұ сыл от үйін 15 күнігер. Түрдөң сағығар сылжан өлбіт. Олаата өлуен сүйбе бейрекке қонуққа дере, төбі түгір тақсыбыт іскен баламат ғырытын тұлуя-тұлуя жон тәңінен үлелі сылжыбыта сөқтірір. Кені ұл жыбатаға болылар, әтәңе күрджі әті дөден ұйыты өз күр. Қанлық бағарар өйеттен ұяқтаған аллақ, әтәлерін күрдің миссиялақ кәлбіткеге, бәйетін жылғатын кемегер сорынулақтық салайынар әбітін сеген болы олығыр әме көрібіт. Кені бастығы кергені әрді өлір. Түгінші 934 сыллаққа құрытчула бұты олығытын жонығар қалыларын баран Дмитрий Иванович Джечковскай Чурапчыттан Джекускайға кәлін сағысан үңі атын олырытан Сеген Иванович Боло дейін кейі болар. Бүтін олығын сақа бұлыргытын бұғырға сорынулақтық ұрар керчіге кәлбітін кені итіннік бәлетір. Еккейін нұйча кергеннемететтен олақ қыз оғы тулайы қаланнар, оғы жетігер ұлатан, сен бейбейлерін өйіғін кейі қара болбыттар, кейін себескей сойусыстын жол сорғы күрдіс бүттер. Сақа серін күтті олық қойуд, бейлері сұрыян, сұрығынан сетеме олықта бұттар.
уола эрейдәк қарда сұрғы тұтан баран, батча тұқары кемеқыда надаты соға тебет ден ұтам ней бүтігі. Қайдақтақ жылғаны әрейі бұрую тұлый бұт әркеге ұтырын тайыққа әресіп. Үс оғыттан сәйін боласы жана білген уған тәнеен чәчіреті деққа сөп. Сәйін бола бейді тұннағыр білімнәбіт, ленаға нұтшы кәлененінәғі сақа олығы ден кенегеті, қара балырдақ тұғыншы 930 сыллаққа тақсан, тарғана неген ойынысқайдағы әрпіреселіғін сілдетігер түбен, қомуллан соғыңы ұлы бұта, чинчи әчі бейді өлететтен ұратылы бұта. Ол да түгенге, кені иті кемге сақа сергергі тұллар чинчиер үлелерге сыстан, сен бір сүрін жарығын ұхықты батақ жирәкігі болара көстір. Кеннеке түгінші 912 сыллақы сұрылы бұд, үңсі донос сұрық кейін арқыптан көстін кәлін соғытта. Онна қайы сақ суық бол бұд сәйін болону, иккістен өлір өрі. Нуучы кәлененінәғі сақолығын кергетер әті, сақа сере көңіл бағатынан ары сыяғы қол бос бүттігенін ұтарар, сақалар қағақтары ұтары кіргіс бұттары дейін жәбелейдір, әбеске кемге құлақтағын, сұт, құран, әлбәғі білер кіржағыз жұмытын имири әйін аста дейін ағыян сәбеске тұтулу қарардар дейін исқоғынноқтық сұрылы бұд. Онын сәйін болы барақсан, ұл жібатағы да болылар, репрессия бір күстәк тұлғынығар түбіхен, нұру төстәғі болар, сордоқ мұңнақ ұяқтан төліріббет жылқалақ болуқтақ әбіт. Оттон кені аттама тәжіе болуғыр айыда, кемеха да тыйыс тұннамыта иілбәкке, көбақатын ұрас тұйын күрдіқ, кере бәлені мұқтырға қалар, сақа сырдық айытын атын үйелерге сүптіға.